pociąg. Zapomniałem wam, po prostu pewnie byście tego nie ogarnęli, jak pobrać tego Minecraft Skin Paper, więc ja wam pokażę, żebyście mieli uproszczenie. Więc chodzimy na dół. Tutaj widzicie te głowy Steve'a, klikacie w nią. Atli, Minecraft Skin Paper. Tu wam się ładuje. Przepraszam was. Tak, i tutaj wam się pokaże. Klikacie tutaj na pulpit. No i to na tyle dzisiaj, więc ja się z wami żegnam. Na razie.